All Assam Karate Association pen kepatirpipon pining 2024 abaha All Assam State Karate Championship Diphu KASA Stadium along kedo Sarsing Teron Langkung Habe Multipurpose Sports Complex alongsi biponpo pusi Local Organizing Committee pen pherangke amei kangni. Pherangke amei along Karbi Anglong Sports Association akongchunbang Pankaj Teron lapen Local Organizing Committee ameiphu EM Richard Tokbi atum pen kaningjepon ke kopai kimi pen pining 2024 abaha All Assam State Karate Championship Diphu KASA Stadium along kedo Sarsing Teron Langkung Habe Multipurpose Sports Complex alongsi Phre niphai 23 pen niphai 26 arni an pedoponpo. Lapen labangso kachepate mesen pen kepachun pame thekji aphan All Assam Karate Association lapen KASA atum cherap chetusi lang chariponbomlo. Lapen labangso kachepate kecheng arni alohi aman pen Karbi Anglong Autonomous Council CEM Dr. Tuliram Ronghang aphansi hangponlo puta pachini. Lapen halapu Adarsh Chaudhary, General Secretary All Assam Karate Association pen kepachini ke labangso kachepate along Sub Juniors, Cadet Under 21, Senior atum aphan pedoponpo. Lapen ladak kachepate pen angsong angdeng mate national level angdeng an kachepate dunji aphan ingvaiponpo. Lapen kadokave 34 district pen kachepate abangphu abangphi atum kadokave bang 3000 an vangji puta pachini. Diphu Langkung Habe Auditorium Hall-তে, Multipurpose Stadium-তে থাকিব। কিছু কৰিবৰ কাৰণে যাতে যে আমাৰ প্ৰগ্ৰামতে ভাল চলাবৰ কাৰণে আমাৰ লোকেল এৰেঞ্জমেণ্ট কাৰণে আমি মোক ৱৰ্কিং প্ৰেচিডেণ্ট হৈ দিছে, সেইটো ধন্যবাদ দিছোঁ। যাতে যে প্ৰগ্ৰামত চলাবৰ কাৰণে আৰু চিফ গেষ্ট, কালি আমাৰ চিফ গেষ্ট হ'ব ডক্টৰ তুলিৰাম ৰংহাং, চিফ গেষ্ট হ'ব আমাৰ CEM Karbi Anglong autonomous council. সফল কৰিবলৈ বা স্মুথলি কণ্ডাক্ট কৰিবলৈ আমি local organising committee form কৰিছোঁ আৰু লগতে স্পেচিয়েলি গোটেই টেকনিকেলবোৰ বা গোটেই চেম্পিয়নশ্বিপটো ভালকৈ চলাই নিবলৈ all Assam karate association তেখেতসকলে আগভাগ লৈছে। সেইটোৱে এতিয়া মই প্ৰথমতে আমাৰ LOC বা লোকেল অৰ্গেনাইজিং কমিটিৰ আমাৰ working chairman Shri Richard Tokbi, তেখেত হ'ল EM Karbi Anglong autonomous council, লগতে কেৰেটে কাৰ্বি আংলঙৰো তেখেত প্ৰেচিডেণ্ট হয়। তেখেতে আমাৰ লোকেল অৰ্গেনাইজিং কমিটিৰ পৰা যি প্ৰিপেৰেশ্যন, সেইটো বিষয়ে আপোনালোকক অৱগত কৰাম। News report Longsodar Engti, Karbi Anglong Live.